Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang arudan, intay basainan, ti surat ni Maysa pagayam, naglingay di tinagan at Trina iti Hong Kong. Kastoy man ti surat ni Trina, kan ka Mang Bianong. Sakbay man pa ti amin, kayat kumana, yabrasa ti nabara akablao ko, kada kayo amin amang bukbukal, iti Lady L Productions. Ilingid na kulakuman iti nagan at Trina. Iti agdamaket, agtrab-trabaho ak dito'y Hong Kong, Mang Bianong. Nakapagsurat akmet, kayat kuman manggaganti ka panunutam, may papan dito'y idatag ko apakarikutak, kastoy man ti Rogina. Mapan ka nag Hong Kong itun maminsan nabigat. Sabi ko matadikan tumang liplipat, Trina. Alaan mo't alipatan ka kat kaayan-ayat ka. Agkasartan iti sumaruno pa nagbakasyon ko. Mabayag pa dumanon dayta. Ngam oray kasano pa iti kabayag na. Agurayak, Trina. Agyaman Mix. Agsingsingpat ka panawak Ikarim adi kagdat-daton iti sabali a babae. Wen, di kagdanag. Tasi ka lang ti babae para kanyak. Agpaiso. Amano kung kunamlaang dayta, tagsangsango ta. Agpaisot ibagbagak, Trina. Si kalang ti kayat ko. Iso nga orayek nga rod ti panagsublim. Agsingsingpot ka ija abroad, anak ko. Alla ni nanang, kaslakla ubing abilbilinin na. Palpalagipan ka laeng Taadaw ti papaanawa ija abroad. Saan ka kumatumultulad kadakwada, anak ko? Talaga mo't nanang. Jak tutuladan dagiti madi nga aramid, dagiti dadduma akababayan ija abroad. Nasaya at nukasta. Laglagi pang nga adanobium dito yung agururay ken ka. Talaga aboto kayo ni Migs Ay katun tanasingpet. Awan ti makunami iti amam ken kuana, anak ko. Isaw ti kayat mi amanugangan. Alawanan nanang, di kay agdanag tajak to isuksukat ni Migs. Isunto ti agbalin amanugang yun, nanang. Nakaumay ka Mount Migs, Barok. Wen tata, iyag kuman dagito itlog dagiti manok ko? Ne, nagadumit na itan, Barok. Wen tata, iso pa agatangin nyo kininana. Iso anang igak dito yan. Apaw, ang yaman Barok ka. Mayat na ito taitlog tinitib amanok. Sana nagagara iti feds na akin itlaw. Wen tata. Ay na, ang yaman Barok ka. Nagkasatan di anak ko, ta nagsingpot ka nobyo na. Sapay kumatasan ka yung agsinsina, Barok. Santo tata, tay ayatek unay janak yo. Malaksid no, janak yo timang isina kanyak tata. Ay sos,
Bulbulwag ni Trina naglukulukaw. Si kalaam ti kahit ko manugangan, barok. Dandani makabulan pa laman ipod nagsubli ka dito Hong Kong. Kailiw ka una yung Trina. Unay daytan, di nakarkaron no makatawan ko man nandito eh. Una, nagkasartal ako man, hindi nagawid ka. Sana bale, tapagbit lang nga orayon ti do atawan. Agbakasyonak tumanan. Anyang agbakasyon, ag for good ko naman. Ha? Kayat ko, saan kanton nga madayo? Mabiyag tamot ti pamilyata, nga oray saan kan nag-abroad. Natalgad mo ti trabaho. Sige, pagsaritaan tanto dayta. No anya ti amo mapagsayaatan ta, isungarod ti masurot. Agyaman na, ta iresrespetom danyaman na desisyon ko, Trina. Kaputa amok matapagsayaatan ta ti pampanunutem. Una, kanayo na pagsayatan ta ti pampanunutek. Isa, di mo kumabaybayan ti bagim dita, ha? Di ka unay agpampannog. Wen, di ka agdanag. Tong palag amin na bilin mo. Uray si kadita, agan-anad ka akanayon. Wen, biyag ko. Agan nadak akanayon, para ken ka. Nagdagulit mo tanda ti o lalaki. Imbagak lang arudin adyak kasapkulan ti chatmate ngam napilit lat na. Asino nga minday taaya? Ay, jak manamam mo. Nag-message latan kanyak. Ay, nagdagulit ka rod. Agsapsapol ka no iti chatmate. Maboring ka no nga awan aramidin na. Syakit din tinapili na disturbuan. I-block ko man laangan, tapno din ako madisturbo. Anya nga tanong makiam amuta. Pagpalabasan tala ang iti oras. Anya, ay saanan? Awan ti panawon ko iti dayta. Isungarod nga adda tayo dito yung park no kasto a day off tayo. Takayat kumati makarelax. Saan ang makichat-chat iti jak am-am mo? Nan, siyak man ti makichat. Makiam-am mo taman ken kwa na. Ngam no saan anasaya at ti panakichat na. I-block kon. Naamamok nga raw ni Edsel, babaan iti chat mang biyanong. Iti damaw, makiamamula ang tirantak. Agingga nga, in-enjoy kaun tinakichat-chat kan kwa na. Tan nag-sweet nga men iti chat mang biyanong. Kat kinunanapay kanyak pulis iti lugar da. Iso akasla nayaw awan mutan ti nobyok. Ta adu pa'y ti oras kaw makichat ken ni Edsel. Ngam ken ni Megs kaayan-ayat kaw. Tata, imawawag ka din ni Trina kata kayo? Imawag lang mo't na minsan baraw. Apayaya. Kwa ngamin, tata, di na ngamin basbasan dagiti messages ko kan kwa na, kan di na sungsungbatan dagiti awag ko. Ne, apay nga akas tamatan. Diyak man na mo, tata, madanaganak nga rod. Iso ngay mayak dito'y balayo, ta damagak no okay lang ti kasasad na Hong Kong. Awan mo ti bagbaga na aparikot na ijay baraw. Tata, Malabay am, kasakto man ti makisadita kan kwa na. Damagak no apay adi nakasungsungbatan kan ichat-chat. sige man tata, agyaman ako nay. Madanaganak lang amin para kan kwa na. Busy ak tatang, aduter aramidak. Maawatan ko manimigs day taa. Di mo lang masumbatan mo da, iti maminsan lang iti may sangal daw. Saan ka man tasigod akas da kunana? Ado nga ruder aramidak itan tatang. Makaawat ko mamot Kasano ang maawatan na no di mo man ipakaawat kan kuha na anak ka? Sakto pa'y kat saan ka maawatan? Tatang, Di gagar-aramid di Trina. alawanan, kasaritak to ni Migs. Tapno awan mo't timakun ko na. Ay, nalpas ko matlaangan dagiti trabaho. Mailad kon. Nakaturog matang dagiti amo. Iso nga awanan ti mangibaon kanyak.
Ha? Ni Edsel ti nagchat. Hay, kumusta ti aldaw mo? Kailiw kan. Una yun. Ala, umawawagan. Hello, Sir Edsel? Hi, Trina. Nakaawag ka mo't, sir? Anyasa? Edsel ko namlatan. Si Kamit? Ha? Siyempre, pulis ka dita lugaryo. Iso ako sir. Datalang mo tagsarsarita. Iso nga Edsel ko namlata ko man kanya. Ha? I love you, Trina. Edsel? Uray video call kan chat lang ti komunikasyon ta. Nakarik na ako ni ti panagayat ken ka. Sabi ko tadi nakpaayan. Ada nobyok. Anya ko Saan kayo pa imot nga agasawa? Saan ka pa nakatalikan ko Mabalin mo pa iti mangpili ti rumbeng aparagan ka. Basta ay ayatan ka, unay-unay. Edsel? Agpaiso ka diti imbagam, Trina? Wen, da kamin ka ni Edsel. Demot, ada nobyo mi jay Pilipinas. Wen, nobyok pa'y laang mat. Napukawan ti panagayat ko kenkwana. Ala, nagalisto matan. Insukat mo tinobyo, iti saan mo unay ngam mo? Am mo ko ni Edsel, tainyam amo na mo ti bagi na kanyak. Iso nga rod anatin nagtirik na kenkwana. Ay, jak mo kan ka. Sayang mo tinabayagan a relasyon nyo kin ni Migs. Sapay na singpet, sigun iti panangis istoryam kanyak. Kasta talaga, agbaliw tirik na. Naimbag nga rod, tadyak nakikalay sa kenkwana iti nagbakasyon na kiji Pilipinas. Tadumteng gayam ni Edsel iti biyag ko. Agyaman ta sinong bata mo't langin ti awag ko, Trina. Kailiw kan, nabayag mo't ngamin adi na kinasasarita. Napatag ti pagsaritaan ta, Migs. Anya day ta? Pakawanan na ko, daytoyan ti maudi pa nagsarita ta. Anya? Apa yun? Anya ti basol ko kan ka? Awan ti basol mo kanyak. Ngam pakawanan na, tawaswasa kon ti relasyon ta manipod ita. Nagsakit matan, Trina. Namnama akong ti panagkalay sa ata iti sasangpot mo. Nagkarkari ka, adat alaeng. Ang apay nga i-break nakbatan. Ulitagtag kitaw iti pamakawan, Mix. Ngam saan kan nga'y ayatan. Jakmat kaya tagtali na iti may sa relasyon, no saan akon anaragsak. Iso asapay lang kumata maawatan na. Anda ka din sa bali iti biyag mo? Iso laklak ka umlangan ti mangi break kanyak? Panagkunak, saanan amasapol nga ibagakkan ka. Basta ag-break tan. Nagsakit da iti apanang ikulasay mo kanyak, Trina. Muleng-leng da dyan nga anak mo, bakit? Inkugtar na tinapintas agasat na. Jak mo ti sawag lakay. Imbaga ka din ni Megs ti makagapaw no apay nga imbreak ni Trina. Saan na nga imbaga? Ngumdakkel ti atap ko nga adda sa bali ang nobyo di anak ta. Lakay. Di mo't lang nagpampanunutan di anak ta. Ay na, dala ko may tisangwanan ta ita, tapas ti jarag. Sayang nga talaga ni Megs. Sapay nagtak ng abaraw. Awan na pulos ti makunagkan kwa na. Muleng-leng nga talaga di anak mo. Nalaos ti pungtot ti amak gapo iti panangi-break ko kini Megs mang biyanong. Kaya't dangamin unay para kanyak talagamot ngamin na nasingpat. Ngem na ibaw ing aminan kin Edsel ti sigod panagayat ko para kini Megs. Naglabas nga raw ti tawan kat nadanon ti panagawid kaon di ta Pilipinas. Kat
Tatang, aging ka kadi itakat kaguradak pailaang iti panakibreak ko ni Migs. Da kayo mo ti apektado launay. Kasano, katimbilang ko talaga na manugang ko ni Megs. Ngam linaklakam lang na imbreak. Tatang, Diyak amo na niya tinaknakan mo. Dahil sukat mo kit din iti di mo unay am mo. Di mo pa'y nakitkita iti personal da dyan nga Edsel. Ngam insukat mo kit din dyan nagtaknang atakaw. Awan ti makunam ka ni Megs. Tanapintas ti trabaho na iti gobyerno. Saan kang agbisin iti din na nga oray saan kan nga agabraw? uray mo't ni Edsel, tatang. Pulis iti lugar da. Iso anapintas mo't ti trabaho na. Wan agam di mo pa'y am mo unay. Di mo pa'y nakitkita iti personal. Sana bale, taumay to dito'y tatang. Sarungkaran nakto dito'y balay. Nasayaan. Kaya't ko akilatisin ana imbag day taalalakay. Ala, anya day to yan nga inaramid ta, Edsel. Saan ta pa'y nagkalay sangam na ilawantan? Sana bale. Tagin inayat tamat. Agkalay sa ta nga ruden. Sakbay nga agsubli aki di Hong Kong. Ha? Kaya't da ka makasarita dananang kantatang. Isong agkuyog tangarod nga agawid. Tayam amu ka kadakwada. Anya? Kwa. Diyak pa'y nakasagana ang makisarita kadakwada. Anya? Kunak man no kayat mo ida makasarita. Isong ay may ka dito'y lugar mi. Isong arod ang nagkita ta. Inton maminsan to nakasahok ida, Trina. Anya? Pagsublikan to na di Hong Kong. Ngam di mo pa inyam amo di nobyaw. Kwa tatang, saan pa'y kano ang nakasagana sumango kada kayo? Anya? Ay kalukuan da ita. Ang mga nodamot ilimlimong na iso di na kaya ti sumango kada kamay. Tatang, Di ka palukloko iti da di ataaw, Trina. Tapanagras-rasom na pailang kat madlawon asaan na mapagtalkan. saan nyo la kayat ni Edsel, tatang? Iso akasta ti sa uyo. Ay sumardang ka. Sintukan kansan, tapno agriin ka iti kinapudno, Trina. Agridam ka. Tama nga no inumom to dagiti lulwam ka po iti kinamutalang mo. Sir, mabalin ka di ang makasarita ni PO3 Edsel Cruz? PO3 Edsel Cruz ko na? Uwan, sir. Dito'y kano Station 6, dito'y lugaryo ti destino na. Ni. Awan matagnagan iti PO3 Edsel Cruz dito Station 6. Anya? Amangan mo to nagbidot iti imbaganakan ka. Ha? Ay, imposible ang nagbidot, sir. Mabitla ang tawagak. Okay, awagam. Kalpasan na, itad mo kanyak ti cellphone, tasyak ti makisarita. Sige, sir. Hello, Trina? Edsel Cruz? Wen, siyak nga rod. Sino da ito'y? Apay nga dakan ka ti cellphone ni Trina? Kaya't ko lamang mo ano sa dinutayan mo. Ni SPO1 Herona da ito Ha? Pulis ka? Sa dinutayan mo? Kwa. Adak dito'y duty, sir. Dito'y building iti batok ti Police Station 6. Kasta ka di. Okay nga, Rod. Bye. Miss. Panag ko nakatluklukon na katisap sa pulam. Tay bagbaga na a police dito Station 6. Anya? Amam ka di dito sa pulam? No piyok, sir. Kasta. Sa dino kano ti ayan na, sir. Kaya't ko ngamin ang makasarita. Ayop ka! Imbagam apulis ka! PO3 Edsel Cruz! Namsikamot gayam ni security guard Edsel Cruz! Trina, agpalawag ko ma. Inalilaw nak! Impagarup ko no pudpud no apulis ka! Ngamsaan mo't gayam! Awanan kay tibain! Manangalilaw ka! Basol mo na. Mamati ka matadagos. Imbagak lang nga pulisa.
timpet ka mata na dagos. Ayop ka! Insukat ko ni Migskan ka, ngam inalilaw naklagayam. Awanan kay tibain! Daddy, nalpas ka din ti Jutim. Daddy, kunam ni Edsel. Wen, iso ti Daddy. Agur-urayan ni Mami, di papa. Trina, Ayop ka, lalaki! Kasado ka gayaman ka na dapay anak mo! Idarom kay di pa nangalilaw mo kanyak! Ha? Trina pangasim. Di mo ramitin dayta. Kasyam ti anak ko. Manangalilaw ka! Ar-aramid mo lang gayam amin ngayon bagbagam may papaniti kinataom! Pinamati na kiti pasig gay ulbod! Idarom ka! Ayop ka! Indarom ko nga raw ni Edsel, gapo iti panangalilaw na kanyak mangbianaw. Ngem nalaos ti pakaasi ti asawa, ken anak na kanyak, adjakon patuluyan ti darom ko, kontra kin Edsel. Nagsubliak nga raw dito Hong Kong mangbianaw. Ket iti mabiit, agsubliakon dita Pilipinas, ta nagbunga tinapasamak kada kamay kin Edsel. Madep-depresa kitagdama, gapo iti kasasad ko mangbianaw. Iwanwan na kuma, tapno lumag-an mo tiriknak, ta nadadaal ti biyag ko, gapo iti panangalilaw ni Edsel kanyak. Ken iti dinadarasudos anasumok ko. Diya ko na no kasano tumakdirak kan mabainak kadagiti dadakkel ko. To'y pagayam mo, Trina iti Hong Kong. Pagyamanan pagayam Trina iti ingka panangibinglay dito'y parikot mo. Dakkel ti maipaay na daytoy aleksyon kadagiti mahilig makirelasyon iti online. Apaunay nga minun ayata impaay mo ti amin mo. Iti saan mo pa'y unay nga am-amaw. Kuwarta na, naging bato pa. Agpakawan ka kadagiti, dadakkel mo. Kat aklunam ti bunga ti, kinamanangal lilaw mo. Ay, stay, pag nakailawan mo kunakuma. Dagiti, dadakkel mo ti saranay mo ita. Anusam la basita no anyaman ti may sawang daken ka. Anyam iti damo la dayta. Anyaman na parikot nga addaan kayta. Panunutim la na imbag. Ti solusyon ket addalaeng dita. Ket masarakam laeng dayta no ipanunutam iti husto. Imbes nga agreklamo ka, madandanagan ka dita, ken agpulpul ko kalaeng dita. Ken saan kang agkampante iti may sala a solusyon. Ag-brainstorm ka iti adaw nga idea. Isurat mo dagitoy, oray nakakatkatawa wenno naidumduma ti solusyon mapanunot mo. Ang mga no dagita pa iti agkuray. Padasem met ti agdamag iti sabale, nang nangruna kadagiti nakapasaran wenno nagdalandan iti kasta parikot. Uray saan mo man maaramat ti sumagmamano solusyon maalam, masiguradok makasapul kamutlaang iti wagas kumna paraken ka. Te subconscious mind mo kat makasapol iti creative solusyon kat te reticular activating system apaset te utek mo mangiman manihar iti atensyon mo kat makasapol kadagiti oportunidad ken kagawaan kasapulam. No makasapul ka niti solusyon, ti kasapulam laeng ket isayang kat mo dagitoy. Kayat mo nga ibiyag dagiti arapap mo, saan mo amagunod iti panaguray laeng.
Adalam dagiti kasapulan nga ramidam, tapno magunod mo dagitaw. Kasanom nga ibusan ti maysang elepante, ay kat sagay sa akagatlaang inot. Laglagi pa mailipas munto matlaang. Kaya't nasawan, anyaman aparikot ngayong kasangsangwan, adang-adda ti solusyon na gumana para kan ka. Masapulam dayta pagayam kao. Agtalag kalaang iti apo, iti amin apusom. Di kagtalag iti ipagarup mo nga amaw. Alright, that's alright. Nadanon manayn, tintay panagpakada, panaginisam, aging gangit sumaruno manayn ngayon tay panaglalangayn. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!